Kali ka bo ai um tu te cha member ap tu mang cha zot de nang na khua kon khua te a re khat ten cha kai cha mi khua kai tong phila tong zalat kai miu tit rel de. Na pa khua tang ti i pa khai cha ta suak ti le ka cha na pu tang ti zot nin lo de lai de. A pu te khai cha ta ti le ka na pu sin tang ti le ka om hun li ti o cha tu nang tu hun li te i bang si ti rel de mo. Rel hiam son nak tu cha mi neu kya. Kina miphun kin ti fang cha kin sulphum hmun kin pupa te kin kawl hmun. Chabang ne te kya ling khai he lo kin kul e. A kin tu Mizo ten cha a tlang mi ti man cha hotel lam to ta ti a to lam a kawi tan cha miu sung a kawi ti fang cha kin fim deuh tu wa mo man mo zai mo na mo. Chen hak tan cha kai ai fim i ta hnak tu a pupa suak ke hnak. Khua le ram sun sak neu te kya a mi fim tin kya lo lang ve de mai te fung te na. Chen Rangoon tlawng kai lai ai i ton te hnak neu pakhat tu zai te fang cha a nu tu a lam te. Cha mi nu cha a pa tu Israel te. Cha Israel te le cha tawk dun le cha kin maling dun man cha nel dun ai le cha pon dun le cha kin khai sui le ngun te kom lai ing Jerusalem biakinn pui tung ding le khoi cha kin tu Israel hnam kin in hak a cha tung ding tu lai ti he lo na ye. Amah tu Falam pon pong seng seng hang. A cha nu raurin cha kai kin ram tung ding tu hnak a kin ram tung ding le le khoi cha mi he a kai ma khai tu se cha mi hrang a khoi le tu cha mi hrang a khoi ing ti thinlung lo na ye. Cha fang cha o Pathian in Israel mi te he mui fu a lo burh le hnak tu a khua le ram kilkhawl hiam hnak he mi thinlung a nei man i lo i maw ti kya ling ing. A generation in tuat le kho tu generation pa zai a kin in rel tham lo rel ban tu lo i Israel mi cha Falam pon rin pong seng seng zo fang tu zai tluk thla zo ni maw na ina pui khal se lai a miphun i hnak a hnam i hnak kya hai lo ai cha mi tung ding tu hnak cha a ti ai sum le pai te a khawl thuk in rel fang cha in lo hmi lo ngai hnak i.